Itu, Bang, tuh. Ya, tuh teman-teman, hasil camat comot di galengan sawah dapat segini tuh. Tomatnya merona banget dah. Emang tadi bumbunya sengaja gua ajak kasar. Woi. Apa? Lah ini teman-teman Jajak Alam kagak disapa bujuk Bu Neng. Aduh, Masya Allah. Maaf, lupa kapan gua mah ya. Ini nyabras aja. Nggak boleh lihat tempat galang-galang dikit mah udah beriasak kayak emang. Agak maju bisa dah. Biasa dah, kita sapa dulu teman-teman Iyalah. kita di rumah ya. Berbeda sehat ya teman-teman. Oke dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Alhamdulillah ya teman-teman, ketemu lagi nih sama gua Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajak Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah ya teman-teman, gua sekarang lagi asruk-asrukan di kebun, di tempatnya masih rongkom nih ya. Kita nyari apa kayak daun-daunan apa pohon-pohonan gitu yang bermanfaat, Iya. yang bisa kita olah teman-teman. Dan juga kali kita di sini nemu obat-obatan yang bermanfaat. Cuma teman-teman, mau kita ke sono. Bang kamera yang ikut. Ayo. Yuk teman-teman. Kita bujuk guneng nih. Mata gua deket lagi kecolok pohon bambu. Sampai pada nyerongsok begini, tajam bener gua. Wah, masih biala bener. Wah teman-teman, masih banyak pohon bambu tuh. Mana pada doyong begini tuh ya, ujung deh. Apa baik ada di sini mah tuh? Iya masih kongkom Bang. Iya. Jam berapa tuh tukang kamera? Bangsa jam 3:30. 3:30 ya? Anu nih aroji gua kagak bayar, lupa banget tuh. Lupa ya? Iya. 3:30 ya, tuh. 3:30 kayak gini masih panas banget. Iya, masih Masih panas. penter banget matahari sampai sejengkal rasanya. Sekencang. Lah, mendak-mendak bebek nyangkut. Numpang, numpang makan nasi sama garam. Asin. Numpang, numpang. Ah, si ah. Wah, teman-teman. Tuh. Apa baik ada tuh? Ada pohon hijau, ada buahnya noh. Masih hijau-hijau tuh. Cuman apa lebek bener Roman, bekas ada yang naikin apa ya? Ini diunduh sama yang punya. Bekas unduh ya? Iya. Ilok, tapi masih ada itu. Lah belum habis nih, mau ngunduh lagi ntar sholat asar dulu dia. Ilok ah. Ini mau ngegresekin kali mah. Iya. Yuk kita lanjut lagi. Masih galak banget tuh, adem banget. Eh. Ada apa nih? Nah, romannya ada ngecuk di sini. Ada kolor di mari tuh. Allah. Dia bekas orang kebelet, Bang. Kebelet tuh ngapain? Kebelet kawin. Buset. Kata gua habis ngecuk kali mah. Cecek loh. Ada cecek bekas di cacak-cacak begini, tak elah tangan nakal emang tuh bocah ya. Loh, sampai kayak begini kan biar gede-gede enak jadi nangka gitu. Iya kayaknya itu ditandain. Ada spring bed. Oh. Tuh. Bekasnya ada tiduran di sini. Ada yang indohoy ini, Bang. Ya segala indohoy lagi dah. Piknik kalian bisa piknik ya. Piknik adem banget tempatnya, Bang, tuh. Kayak begini tuh. Tuh lihat tuh. Segala ada bekas bakar ini bakar kayu. Wah, ada daun juga. Pada ngegusak di mari Bisa bekasnya. jadi, iya. Iya, kalau kemarin kita kemarin ketemu kali itu. Pada mantep-mantep dia di sini. Apa? Teman-teman, bye-bye ya. Emang kalau karang mah emang rada musim hujan juga, angin suka kenceng banget. Tuh, puhunan tuh sampai ngejelepat. Kita kalau lewat kudu bye-bye banget tuh. Sampai niwil bener tuh. Iya. Kita lewat sini, ngeri ke ini, kita lewat sini ngeri ke jentil. Lewat sini aja dah. Bentar, isi ah numpang-numpang. Segala ada bros bekasnya. Ada rempuannya juga bekas kali ya. Loh. Ya, iya bekas anu kayaknya bekas yang enggak-enggak di sini, Bang. Enggak ya? Waduh, Iya. Aduh, berabe dah. Besok mah kita kudu razia juga di sini nih. Tempat sepi begini tuh orang jauh. Sono ke sini tetangga noh. Tetangga ke sono jauh, sini jauh. Ungkul banget di sini, Bang. Dia dewek-dewekan. Bukan ungkul lagi pokoknya. Ini mah kebangetan dah pokoknya dah. Kalau ketemu kebangetan dah. Kagak baju bisa dah. Tahu itu masih gini ya. Ya, Iya, kebangetan emang. amat ya. Ini mah hotel mahal kali. Mungkin emang kan gratis, asal berani ulah aja mula. Bisa begitu dah. Heeh. Teman-teman, masih pohon bambu dulu tuh. Sama pohon hijau, pohon rambutan orangnya layur-layur bener tuh. Kuntet-kuntet bener dah. Udah turun sono. Kita jajak alamnya tempat begini nih, Bang, emang ya. Pas nih namanya. Pas kayaknya nih sama jajak alam. Wah, lu apa, Bu? Lah kegecol gua. Ambil nyerolog aja, nyerolog. Coba tukang kamera. Kayak ini makanya saya hati-hati banget takut yang ngejeblos. Bang, bang, langsung garam. Wah, sawah, Bang. Hah? Sawah. Lah iya itu. Apa ngebleng banget ya? Gua belum ngeliat, masih ngeliat di sono dulu. Cecek gede-gede banget tuh. Kita unduh yuk. Bisa menangkap, Bang. Tangkap cecek. Masih cecek belum gede-gede banget. Enggak ada yang meletak kayaknya ya. Iya, takut dia kehujanan. Kemarin panas kehujanan nyengir dah tuh. Kita lihat tembok sawah. Ya nangka lah. Cuma nangka. Ada banyak tuh pada rembel. Kebita gua jadi nih. Teman-teman, kita kalau jalan tempat begini apalagi sampah pohon bambu nih ya. Bekas musim panas ya. Rawan juga BB ada begitu. Iya, Kobra. Bukan, Kapan? Sebelah sendok. Bukan. Kapan? Lukeng. Blukeng. Lukeng pohon anuman tahu, pohon kelapa. Iya. Lah kan begitu. Yang jelenger ya. Gede doang tuh. Gua cium. Gua ngeri doang gua cium ditabok lagi. Tuh, anak gadis cium tabok, Bang. Belum mateng. Ah, cecek. Tapi rajin juga buahnya, Bang, ya. Pohonnya rajin juga ya. Ini rajin juga kecil-kecil kayak gini tuh. Buahnya berendol. Iya, buahnya berendol. Banyak bener. Oh, kita kesan lagi nih. Kita asuk-asukan lagi. Kalau emang Jajag Alam tempat begini pas banget nih. Iya. Pohonan gembel, pohon bambu gembel. Apa gua ada? Masih kita cari-cari lagi nih, apa aja nih di sini yang ada. Pohon mangga nunduk banget. Nah, teman-teman, tadi gua habis asrukan ke kebun. Di sono mah sampai rongkom banget. Nah, sekarang gua udah nyampe di mari nih. Tempatnya di Gawiran sawah, teman-teman. No. Udah kelihatan terang banget tuh, cengkar no kalau sawah mah. Omongannya masih ada pohon bambu sini tuh. Biasanya kalau malam di sini banyak burung telepuk. Wah. Wah, gua udah di Gawiran tuh. Oh, kita turun ke sawahnya teman-teman. Kita nyari apa kayak di sawah. Kali gitu nemu genjer apa eceng apa ikan gitu. Kali aja ada segede lengan gitu. Ikan? Bukan ular. Baru udah turunan nyelonong ya. Kampasku udah tipis. Sedang diganti udah. Lah, rumahnya apaan? Sampai retop banget tuh di air. Apa, Bang? Cebong? Ikan berayak. Banyak banget noh. Ikan anak ikan gitu. Kalau gue manggil ikan berayak, kalau ikan kecil, loh, hampir rentong. Yuk kita kesana lagi teman-teman. Lah, udah, kalau kata gue mah udah kayak pasar malam. Rame banget, Bang, ya. Rame banget. Ada pakaian kaos tuh. Ada yang udah ada setelannya noh. Lah sebelah sono lihat noh. Udah kayak orang kampanye, merah semua noh. Sampai embik ya. Sampai mix lebar-lebarnya noh. Yuk kita tempat-tempat lagi dah. Buset deh. Wah, teman-teman, gua udah ada di tengah-tengah sawah nih tuh. Ya, padinya baru pada nontot tuh. Pada menteteng banget tuh. Ini baru kayak begini tuh teman-teman tuh. Masih pada muda ya, Bang, ya? Iya, masih muda, baru pada nontot. Kalau kata gua mah. Ini udah di apa? Udah dijagain sama pita tuh. Udah kencang-kencang, Bang. Iya, buat nguprak-nguprak burung ini maksudnya mah. No, kalau sebelah sono no ya butakan sono. Ono pakai plastik merah. Gua kirain mau orang kampanye. Bukan. Apa ya? Selebar pojokan ada semua noh, selebar-lebarnya. Ada kali timbang semua mobil ono plastik. Kalau dikumpulin mah, oh teman-teman, kita asuk-asukan lagi. Ya, ya. Nyari ikan ya, enak banget tuh, ada jaringnya. Boleh kagak dia bawa ini? Jangan diomelin ya buat ngalahin aneh burung. Kali gua mau bawa ya. Habis peleter kita, belum punya. Peleter ya. Ya. Gua kira mah kagak kepake di pentang-pentang sini. Nah, teman-teman, kita lewat pinggir solokan, kali aja kita nemu ikan tongkol segede lengan. Tongkol Kramat Jati banyak. Kali aja di situ kapan kali gua mah. Oh iya, iya. Iya, orang kali mah boleh. Kalau Kramat Jati mah bukannya banyak lagi, emang gudangnya. Apalagi sana, Muara Angke lu dah. Setahun gak ada ya? Iya, asal mau. Iya. Apa gua ada pokoknya sono mah. Iya. Ini kita belum dapat makanan nih. Iya, kan makanya gua lagi tata tutur nih, lagi bingung. Udah ucu saya udah gelisah ini. Lagi gelisah ngapa yang perut lo? Lapar. Lapar. Banyak banget tuh pun kangkung lo. Lu gadoin kalau doyan lo tuh. Lo itu tuh. Banyak bener tuh. Ini ikannya ini banyak nih, Bang. Kalau misalnya kita ke bawah seser mah. Ya, kalau bawa seser mah enak ya. Seser ke pengki ke. Wah, tadi gua minjem sama nenek-nenek, sono kagak ada pisan. Minjem nenek-nenek tuh. Kata nenek-nenek mah pakai kaosnya bu bujuk bu ini kata gua. Jalan pakai kaos ngajarinnya. Ikan mah banyak tuh. Tenggakan tuh. Sampai racep bener. Ngapain, Bang? Gua lagi nutur, lagi ngerambat. Itu menggenjir, Bang. Bukan gengger, ini mah saudaranya. Apaan? Eceng. Eceng, eceng, eceng yang di empang. Lah bukan, ini mah eceng sawah. Kan kalau eceng kan ada eceng gondok tuh ya. Kalau eceng gondok mah hidup di air tuh, pada ngambang tuh. Kalau dia mah pendekan, kalau ini mah eceng sawah tuh. Begini. Kayak anu, Bang, ya? Kayak genjir ya? Lah, iya, gue bilang apa, saudaranya genjer. Lu bener bet ya. Bangetan bet. Gue bilang dari tadi saudaranya genjer, udah dibilang kayak genjer lagi. Wah. Itu mau diapain rencananya? Ini aku mau oseng kayak, gue mau apain kayak, udah nemu mah. Habis gue udah asrukan ke sono, ngeramban kagak nemu apa-apa pisan. Ntar ke pasar dulu sih. Kalau ke pasar mah banyak bahan makanan, Kon. Yaudah, ayo gue nemu ini tuh. Sono tadi sono, Bang, sono, Bang, ya. Kalau kali sono, Bang, banyak butak sono, Bang. Udah sono ya, ada kali ya. No teman-teman, kita ke sono lagi noh. Lumayan dapat sekepal udah. Lumayan. Kalau udah begini mah. Oh teman-teman, kalau genjer mah kan daunnya agak lebaran tuh ya. Ama dia mah rada-rada ini apa? Pudar-pudar dikit warnanya. Kalau ini mah lebih hijau, pekat tuh. Kereng kalau kata gue mah. Ya. Ntar dulu gue tempat tempo lagi nih. Dia mah saru sama rumput. Iya. Tuh ada kan. Tuh, Bang, tuh itu. Batangnya enak kali, muda, Bang, batangnya ya. Iya tuh, apa kalau dimasak bentar empuk. Oh, diempuk enak dimakan. Enak. Lu mah apa dah? Terus saya bantuin nyariin. Ada lagi segombolan deh nih tuh. Emang sama banget ya sama eceng ya? Iya, sama. Emang eceng tuh. Lo gua ketok juga lama-lama nih. Sama banget sama eceng lagi eceng. Tapi sama genjer, Bang, kangkung dia nih. Sama genjer dan ini udah barengan deh ya. Nih genjer tuh, gua ada genjer gua bawa terus gua mah. Apa ge ya, Bang, ya? Emang saudaranya dia. Oman apa? Satu mak lain berapa? Jadi begini modelnya. Mana tadi genjer? Tuh, kalau genjer begini tuh. Daunnya agak pudar warnanya. Kalau ini mah kereng warnanya, peket gitu. Itu, Bang, tuh. Ya, tuh teman-teman, hasil camat comot di galengan sawah dapat segini tuh. Sekepel gua belum bener. Tuh ada lagi teman-teman lu. Oh. Oh. Nuturin eceng ribet banget. Iya, biasanya banyak bener, Bang, ya. Iya. Biasa kan dia masih demblok-demblok, sawah ini ada, sawah ini kagak, begitu dia mah. Iya. Adanya. Perkomplotan, Bang, ya. Kelompokan. Ada yang dia betah, ada yang kagak. Iya. Paling sini kali ada nih. Ini sama galau banget tuh. Banyak rumputnya. Belum dianuin ini, belum di apa? Belum dioyos kalau kata gue mah. Iya. Kalau kata orang sono kemarin loh, dirambet. Ada lagi. Tuh teman-teman, nyumpet. Ah. Tuh dapat gua dikit gua biar nambah-nambahin. Lumayan, Bang, ya. Dapat segeronjong lumayan lah kita mepet. Tuh, lebar banget tuh. Wah, iya tuh. Habis broyotan, Bang. Oh, iya. Pegangin gua dah. Tuh. Iya, bukan apa-apa nih, bukannya gua takut apa-apa. Buat besok konten lagi patuk. Kagak ngeblebes kayak, Bang, ah. Aduh, belum leher. Ya. Susah bener ya. Iya, bangga. Kali enggak kali ya, enteng-enteng kapas, Bang. Enteng-enteng kapas mendem bisa lu leher. Tuh, dapat teman-teman. Alhamdulillah. Alhamdulillah, wa syukurillah. Pada gatel ketek gua. Nih, tuh. Aduh, nyeblok gua, Cong. Wah, itu, Bang, habis komplotan, Bang. Ini ada eceng, ada genjer. Ada eceng, Gua ada ambil semua. teman-teman itu segala macam dari situ ya. Banyak. Itu, Bang, gede banget, Bang, tuh. Tuh. Ono mau oyot tuh bagian. Nah, itu tuh, Bang, tuh gede banget, Bang. Nah, itu tuh apa dia habis glow. Coba lu penodah. Saya semprot. Abang, Tuh. saya enteng-enteng kapas ya. Enteng kapas, mendem seleher bisa dah. Gua syukurin. Itu mukanya ke gua terus. Nih, dah, aduh, dah. Nih, Bang. Wah, banyak, Bang, lumayan, alhamdulillah. Alhamdulillah dah. Wah, lagi di pinggiran. Wah, teman-teman. Ini mah pada jelek banget, reges. Ini udah sekepel, Bang, udah, Bang, banyak, Bang, ya. Jangan loh. Di tengah-tengah dia adanya, Bang, ya. Ya, mana dalam banget. Ceng orang jangan jadi pendotin, Bang, tadi omelin lagi ah. Nih, aduh, Ada itu. Ada dikit. Oh, tuh, Lah iya. Lumayan segini kok ya. Banyak deh, Bang. Cukup. Sekarang kita anehnya ah. Kita nyari gawiran sawah yang ada bang dikit. No, kayaknya. Di sono ya, pojokan noh. Nyodah, nyok teman-teman. Lumayan ngeramban di sawah gua. Segini gua tuh udah uyuhan dapet. Nah nyok, kita ke sono noh. Gawiran. Roman teman enak banget miring-miringan dikit, gampangan tuh bloknya. Nyok. Ah, dia teman-teman dia. Ini waktu udah kesorean Roman tuh. Mana udah teduh. Ngeri-ngeri kakak kebedag doang. Belum sampai nyari kayu gue di atas sono. Udah pokoknya segini sematangnya aja dah. Udah di mana nih? Gue buru-buru juga, gue nyari kayu dulu. Jadi gerasak gerusuk kalau disenterin terus mah kebuatan ribet. Tuh gue nutur kayu dulu lah. Oke, kang kamera diam-diam sini ya. Iya dah. At dah. Sampai ngas guys, ngos. Sampai ribet banget rasanya tuh. Gue udah dapet ngerepet kayu di atas tuh. Kayu capek awas kegeprak. Bang kamera kegeprak. Garing-garing banget tuh. Sampai kerasa diubur-ubur anjing rasanya. Wah, di sini aja dah. Nah, teman-teman, gua mau cuci dulu biar bersih. Tuh air bening banget tuh. Wah, airnya dari entuk alami. Gua rendep aja tuh. Langka kon sekarang udah eceng sawah. Langka, Bang, ya? Langka. Oh, ini gua baru ngeliat lagi. Loh, tuh teman-teman, gue lagi ngejar bumbu ini, lagi nyangin bawang dulu tuh. Gue irisin dulu biar nguleknya gampang. Oh. Nyerodot bae, ngulek di kencing udah agak diantak pisan. Agak kepel ya dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, belum apa-apa udah melejit. Alhamdulillah teman-teman udah matang minyaknya, udah nggak grenyes-grenyes. Gue cemplung-cemplungin udah bumbunya. Kita bikin cak eceng. Beda sama orang-orang. Apinya kegedean, pada keberangas. Kita tunggu kaja wangi dulu, kaja semeriwing. Kita lagi dah. Wow, ceburin dah. Wah, kita kabrukin semuanya. Udah guys, pada kelewat. Woi, pada kemana tuh? Oh, pada pergi no, jauh bener. Tuh. Oh, sayang. Boleh gua nyari, capek banget muterin galengan petak-petak. Ilok pada jatuh. Dikit aja, jangan banyak-banyak. Kalau banyak kelebu. Wah. Gua bukan apa-apa buru-buru ini. Pagi tadi gua nunda motor di atas sono. Bukan apa-apa, nenek-nenek manyun nih, manyun. Wah, udah mantep banget, Bang, ya? Ya, bukan mantep lagi, wangi bener. Oh. Alhamdulillah teman-teman, udah matang tuh. Udah apa ngedotok-dotok baik tuh. Gua mau angkat dulu, wah ribet banget lagi. Mana ngangkat ya? Gua nyari cempalnya dulu, cempal. Pakai daun bambu aja dia. Wah, ilah, ujuk dia tahu ke Zeus. Wah, wangi banget teman-teman. Wah, sampai sumber banget wanginya. Cak eceng. Tuh. Mantap bener. Oh. Gue matiin apinya dulu, bukan apa-apa ini. Banyak berkeliang bambu, ngeri kebakaran doang. Alhamdulillah teman-teman, eceng gua udah mateng tuh. Makannya di gawiran sawah udah sedep banget. Mana udah kesorean tuh, makin gelap baik. Oke teman-teman, biasa sebelum kita makan kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Yuk teman-teman, kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yuk teman-teman, kita makan sini. Tuh, ape panjang banget, ape ngambai. Cobain dulu. Teman-teman, rasanya ya agak manis-manis, udah gitu rada garing juga. Emang tadi barusan metiknya, jadi masih seger banget. Asli. Sampai kesinggrup gua, malang di tenggorokan, kagak maju kagak mundur. Gua dorong lagi biar pakai nasi, sedia kepel, biar masuk. Ada kuahnya deh, gua uyup. Wah, elah, sedap bener teman-teman. Ada rasa asamnya juga, ada asin juga, udah rame bener rasanya. Gua kual-kual lagi biarin, gua caplok. Daunnya lebar bener. Seger bener deh ah. Sumbrah bener sumbrah. Bari udah kesorean makan di pinggiran sawah. Apa buat beat bener. Udah dagar ya? Kalau kata sampai dag-deg-dog benernya. Kalau kedagar-dagar lagi. Sampai kelolodan gua. Palanya masih di mulut, lah gagangnya udah di tenggorokan. Nyangkut. Sampai melek-melek gua rasanya. Tomatnya merona banget ya. Emang tadi bumbunya sengaja gua ajak kasar, aja pada kelihatan. Tuh, nongol semua kelihatan, cabenya gua pada renong tuh. Banyak kali bumbu, nyama ecengnya mah kali. Kalau makan udah kesorean begini emang berabe banget dah. Mana bari panas. Udah kayak bebek wah. Masa sampai melok-melok begini. Oh, panas-panas gula leleg. Udah mau maghrib lagi noh. Makin gelap ya. Udah ah, gua tutup aja kali ya. Udah ya. Tutup udah kesorean ini bukan apa-apa. Itu buat saya itu, Bang. Itu buat saya itu tinggalin. Betul loh. Mau loh. Oh. Nah, gua tinggalin tuh ya. Gua nasi juga udah bures tuh. Dikit banget buat saya. Kalau mau biasanya diberkat bawa pulang. Udah. Gua ngeri kesorean di sini udah mau maghrib tuh. Gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan di-share teman-teman. Nah, satu lagi tuh teman-teman ya. Jangan lupa gambar loncengnya ditoto teman-teman. Kalau kagak kenal ditoto malah dicolek dah. Tujuannya biar teman-teman bisa tahu gitu video-video terbaru dari Jajag Alam teman-teman. Oke teman-teman, gua tutup aja dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.